Kapan lagi kau bisa duduk manis di bawah pohon cemara, mendengarkan beberapa ekor puisi berkicau di ranting-rantingnya, membiarkan bulan mungil jatuh dan memantul-mantul di atas kepalamu, meredakan gemuruh tubuhmu. Hidup yang longgar ini kadang terasa sumpek juga. Baju yang sebelumnya waras-waras saja mendadak terasa sesak di bagian ketiak. Celana yang sampai kemarin nyaman-nyaman saja tiba-tiba terasa melintir di bagian paha. Tadi malam kau pulang dari salon dengan gembira. Sekarang kau malu dengan potongan rambutmu. Seharian kau gelisah melulu, ingin mengganti ini, mengganti itu, sementara daftar janji yang ingin kau penuhi bertambah panjang saja. Janji mencabuti rumput di makam nenek, janji membelikan ayah selembar sarung sutra, janji minta maaf kepada pohon mangga yang sering kau curi buahnya, janji tidak marah dan mengucapkan anjing kepada pendengki yang memanggilmu asu, janji menolong teman yang sedang sedih dan lesu, janji berterima kasih kepada tukang sampahmu. Duduklah dengan tenang di atas batu yang kelak akan jadi batu nisanmu. Duduklah sambil membaca Pramudia. Hidup sungguh sangat sederhana. Yang hebat-hebat hanya tafsirannya.